Hello guys, welcome back to my another video. This is Sim Konglang Ti once again. Apni khan sob moi la channel te welcome kuri ase. Aro yate Phom manu Yachem bosti pra yate Longthrok sabole ahi kena ase. To moi bi yate tahan ke ini guide kura nishina ahi kena ase. To tahan ini yate ahi kena yate council chairman khan bi ase. To jaga khan tahan sa kena jabo koi ase. To tahan ki ki sai ase, apni khan ke video olop update kuri dibo, sai thakibi. To Longthrok to etu ase. Longthrok moikhan kotha pra. Baba khan huru time te na, yate ama khan bi sabole ahibole para nai. Aro 1980 time te na, notun manu kita nasa ahile, tai khan sai kena cha time te pani giri thakise. Etu tu misa nohoi. Hoile bi etia tu eneka nohoi. Sabi, tai khan ghor bana time te etu khan toh post thala la ase koise. Jhanda etu khan toh. To etu khan toh ghor yate pura eneka ghor thakise koise, aro etu toh rasta, etu bi rasta ase. Hoi, ghor thakise koise etu khan jaga te na. Iman daga philaise. Etu, tia bishi para kua tu na, etu safa kuri kena etu bacho. Tai khan yate ghor banaise. Council para banai sabi koi kena, council ke arrange kuri kena, thik hali, hali, hali banaise. Ghor thik lagise. Bishi sal hoise, banaise. Thik banaise na. Etu mati puria laga na, eneka thaka pani ase. Etu tu tai khan na, kheti aro pani loi kena ja, aro ghor osor osor na. Nala. Etu iphale ase to. Olop jai kena ase to, pani to. Yung ko ase bo to. Yate ase. Etu bi etia laga nohoi to. Ki? Oi, dangor ase. Ki jani? Ha? Ekdum bethor para, aro tar gua toh dangor dangor khan toh tai khan cover aro kha lua kiba kibi rakha ase. Eneka gua ase. Tar ulai kena research kura toh. Library aro music. Etu rakha. Etu against te ba. Etu khan toh post kura nohoi hola. Etu dhan khunda ki ki na? Post nohoi, tai kua toh na. Kiba kibi rakha ase koise de. To. Ami yate khan toh yate para olai kena ahise koina koi toh. Yate manu kinika ulaise, etu jaga tu sai loise, aro etu jaga tu manu thakise koise, aro manu thaka tu kinika thakise, ghor bi kinika banaise koine, etu khan sob sai saise. To enika sa tu, tahan ghor bana tu mati te khundia post thala etu khan bi etia tak ase, etu khan ase. Aro jhanda olop dangor dangor tu tahan eni ekta kiba kapra rakha laga, nahoile dhan rakha laga, nahoile dhan khundia la, enika la ase koise. To etia aro jai kena yate olop age jai na tahan la footstep kinika ase etu bi sabole ase. To moikhan jai ase, chalo keep on watch. Guest house ki ki banai ase, to tahan guest house alag alag banai ase, to tahan bosti manu khan ahi kena tahan etu kiba kam kuri ase, to tahan khel khan kam kuri ase koise. To etu ase, aro aha khan yate register de ekta maintain kure, etu bi kuri ase. To kun kun hoile bi aha manu khan bi etu janibo lage, chairman logo first approach kuri lobo. Etu karne ena kurna approach kuri kena aro ki ki kisa enika etu la janibole mon thakise koile tahan ke koina eni kisa jana manu etu khan la etu khan huta huti kuribole bi tahan ke hudibo. Aro sabi kiman jon ahise tahan entry kurina rakhi dia koi. Aro muram kura khan pra register maintenance nimite olop solop enia di kena jai enika koise. Aro moikhan etia manu la footprint khan sabole jai ase. To sabi. Ami khan to bacha time pra history najanile bi sai thaka la ase etu khan na. Hoile bi notun manu ahise tahan bi kinika sai ase. Etu khan sabi. Etu moi, etu khan manu yate chapai kena bera la pathor te footprint thaka to. Pathor to norom thakise naki? Enika na? Ekta puzzle khai. Etu to tahan aru berai berai kena etu jai jai ase to. Oh, enika hobo. Tahan to footprint mane, up down kuri ase to na. Hoi to. Etu to up down kuri ase to. Etu to khatam hoi jai to na. Etu khaise, khai kena thakise, koina sapha kuribole pai. To sabi takhan sai ase. Thik sir pra chapai na thaka tu tahan la footprint tu thik footprint te chapai kena khara kuri ase sabi. To test kuri ase, sai ase. To guys, sir khan tu etia sai kena jai ase, to moi bi etia jai jabo. To apni khan ke video olop khata pra update kuri dise, to video bhal lagise koile like, subscribe, share kuri dibi. Aro apni khan bi lagise koile yate eni ahi jabi, moi la channel te bi moi di dibo, number lagise koile chairman sir la number bi di dibo. Ena kurina apni khan ahi na visit kuribole pare de.